¿Esto llaman ejército? Sombreros sudados, sarapes raídos y machetes sin filo, dijo el oficial francés, tocando con la punta del sable una correa de cuero como si fuera basura. Se abrirán con un cañonazo, ni sabrán formar. Los suyos rieron, metal contra metal, botas lustrosas hundiendo el polvo sin respeto. México no aguanta, remató, mientras señalaba las lomas de adobe y nopal. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. La cámara se corre hacia el otro lado. Manos morenas ajustando una bayoneta que no embona bien. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo. Un soldado respira hondo, la camisa pegada por el sudor frío. Huele a pólvora húmeda y a maíz en el morral. Acarician el borde astillado de una barricada. Nadie habla. Se oyen los pasos sobre tierra seca, el roce de una vela al cubrir la mecha, la tela áspera del estandarte que se tensa con el viento, los nudillos blancos que no sueltan la bandera. Afuera, el cañón francés tose. Dentro, una fila de ojos serios. No retrocedieron. Las columnas azules se estiran con confianza. «Avancen, que no dispare nadie sin mi voz», ordena el capitán Galo, convencido de un desfile con música. Vienen de ganar en otro continente y piensan que aquí será igual. Cargan cañones brillantes, la cureña recién engrasada, y un tambor marca el paso como si la tierra obedeciera. Esa confianza, sin saberlo, era pólvora mojada a punto de prenderse. La cámara vuelve a los mexicanos. Un sargento campesino palpa el suelo con la palma. Siente la vibración lenta de la marcha enemiga. Mira a su derecha. Un minero de manos curtidas sostiene un cartucho improvisado envuelto en papel de estraza. A su izquierda, un joven con el sombrero atado a la barbilla murmura una oración breve. El olor espeso de pólvora les raspa la garganta. Hay madera chamuscada en una puerta claveteada como trinchera. Un cura viejo bendice en silencio un fusil golpeado. No es ceremonia. Es una promesa callada de que aquí, bajo cañón y gritos, nadie se va a mover. El primer estampido sacude la loma. La bala de cañón muerde el adobe, lanza una lluvia de polvo y astilla un poste. Los franceses sonríen. ¿Ven? Una bocanada más y corren. Nadie corre. Los mexicanos bajan la cabeza solo lo necesario. Aprietan dientes y esperan el segundo trueno. Delante, la falda del cerro cruje con botas europeas. Atrás, la ciudad respira con los balcones cerrados, maderas aseguradas con clavos largos. Una bandera se pega a un campanario por el viento, crepita. Los capitanes galos ordenan: cargar, ya. Suena a desfile, pero los cascos de los caballos resbalan en la tierra. Apenas levantan polvo, una línea de fuego mexicano despierta como serpiente. Mosquetes viejos, un chirrido de mechas, la descarga despareja que corta el aire con chispas. Huele a azufre y cuero tibio. Un francés cae de rodillas, se mira la mano manchada de rojo con incredulidad. Otro se lleva el hombro con un quejido. La montaña devuelve el eco y confunde órdenes. El tambor por primera vez duda. «Mantengan formación», gritan. Pero la loma se hace más alta y los ojos que los miran no parpadean. No hay prisa. Hay puntería paciente. Los franceses cambian de táctica. Traen el cañón hasta la lengua de tierra. Apuntan a la puerta reforzada con muebles viejos y vigas. «Lo partimos y se acabó», dicen. La mecha arde, pero el viento la fastidia. Una voz francesa, molesta, muerde cada sílaba. Nadie ahí piensa que pueda fallar. Adentro, un grupo de milicianos con guaraches empuja un carro con costales de arena contra la entrada. Las manos dejan marcas oscuras en la lona, sudor y tierra. Uno tose y escupe. La saliva sabe a ceniza. «Más cerca», murmura el cabo. Colocan un barril con piedras detrás, un cerro improvisado que cruje pero aguanta. Vuelve el trueno. La puerta cruje, se astilla, pero no cede. El humo espeso se mete en los ojos y los hace lagrimear. Afuera, el oficial francés revienta. «Son tablas. Avancen». Adentro, una mujer de rebozo alcanza cantimploras, reparte sorbos de agua tibia. El cañón vuelve a rugir, y la calle, en vez de abrirse, se encierra. El eco pega contra las paredes y regresa como un golpe. La madera huele a quemado. La piedra se calienta.
y nadie se mueve. Entre descarga y descarga llega el recuerdo que los trajo, meses oyendo que México se doblaba, periódicos europeos con tinta fresca hablando de civilizar, promesas de coronas ajenas sobre este suelo. Creyeron que un emperador impuesto sería suficiente, que bastaba enseñar modales con bayoneta. No entendían esta mezcla de polvo, sangre y maíz. En las lomas de Puebla, el apellido Zaragoza corría de boca en boca como consigna breve, pero aquí no había discursos, solo órdenes cortas y miradas. A la rodilla, a la hebilla del cinturón. Los veteranos movían la boca sin sonido, enseñando a apuntar con los hombros inmóviles. La caballería mexicana esperaba flanco, quieta, con riendas ásperas en la mano, el cuero marcando la palma. Sus caballos olían a pasto seco y humo. Los franceses, acostumbrados a plazas que se abren, encontraron muros con nombres: Loreto, Guadalupe, San Agustín, nombres que se plantaron como gente. El tercer cañonazo apenas rajó una muesca nueva. La risa disminuyó. La soberbia no admite silencios, pero tuvo que tragarse uno. Alguien del lado francés tragó saliva con estruendo. El tambor perdió el compás. La calle olía a pólvora y a miedo ajeno que ya olía. La contra llegó sin anuncio. Un chiflido seco y las sombras salieron de las esquinas como cuchillos. Trincheras bajas, callejones, patios con ropa tendida transformados en boca de lobo. Los que venían a desfilar oyeron puertas cerrarse detrás de ellos. Una descarga corta de escopetas de cacería les mordió las piernas. «¡Adentro!», gritó un teniente mexicano, y el tropel se desgranó por corredores familiares, saltando macetas, rodando barriles. Un francés trató de asomar por una ventana. Un tubo feo, una chispa, plomo contra mejilla. Cayó con el sombrero extranjero rodando en silencio. Las botas brillantes ya no brillaban. El polvo y la sangre hacen democracias. Un minero acercó una mecha a un saquito de pólvora. Lo arrojó a una ruina a tiempo para que el fragor cortara una columna en dos. El olor a tierra recién rota subió como respiración honda. Los europeos gritaron por refuerzos que no encontraban la calle correcta. Los mexicanos, que no eran fantasmas, se volvieron esquinas, paredes, sombras con puntería, y cada metro que avanzaron les cobró con interés. Al caer la tarde, la lluvia menuda pegó el polvo al suelo y dibujó charcos aceitosos bajo los cañones. Un caballo francés resopló y no quiso dar un paso más. El artillero le pegó con la culata. El animal lo miró con los ojos grandes, blancos, y quedó inmóvil. «México no aguanta», repitió alguien, ahora en voz baja, como si al decirlo se hiciera verdad. No lo era. Una batería mexicana, disfrazada tras muros bajos y nopales, abrió fuego con ritmo tosco pero constante. Cada bala de hierro hacía gemir la cureña extranjera. Un cabo francés se abrazó el vientre sin saber cómo cerrar ese agujero que le ardía. En los cuarteles, el olor a frijol recalentado se mezcló con el de grasa quemada de los fusiles. Mano a mano, alguien reparó una chimaza con alambre. Otro ajustó una baqueta torcida. No había uniforme parejo, pero había una sola voluntad: no moverse un paso atrás. Bajo cañón y gritos, la línea siguió ahí, cuello bajo, ojos fijos, dedo firme. Y los gritos empezaron a gastarse. El día siguiente amaneció con la bandera húmeda, pesada como lona mojada. Los franceses, tercos, trajeron más cañones, más voces. Rendición inmediata. Vociferó un heraldo con guantes limpios, como si hablase a una sala de baile. La respuesta fue un silencio denso. Y luego, el golpe seco de una bala incrustada en la pared, a un palmo de su sombrero. El heraldo palideció. Adentro, un niño cadete sostuvo la cuerda de la campana hasta que le ardieron las manos, con costras de cuero levantándose en los dedos. Sonó alumbre. Un veterano le puso un trapo húmedo. «Aguanta», dijo, y la palabra pesó más que el bronce. En los patios, las mujeres recogían casquillos, los guardaban en canastas, los limpiaban con la orilla del rebozo. El metal olía a lluvia vieja. Alguien lo decía sin decirlo. Ellos no venían a morir por esta tierra. Nosotros sí. Y eso pone peso en la rodilla, firmeza en el codo, brillo en el ojo que apunta al centro del pecho enemigo. Intentaron flanquear por un arroyo seco.
Allí los esperaba la caballería, no con lanza brillante sino con soga, machete y un relincho que se volvió trueno. Los cascos chocaron contra piedra. Los jinetes mexicanos se metieron entre las filas como aguja en tela. Cortaron correas, tumbaron banderines, arrancaron sables de manos suaves. ¡Atrás!, gritó un francés, pero ya estaba de espaldas al suelo. Uno de los nuestros, un ranchero con el sombrero empapado, se plantó frente a un oficial europeo y lo miró sin odio, con cansancio. Le apuntó a la hebilla y disparó. El oficial se dobló como si lo hubieran cortado por dentro. Ya no hubo discurso. Cuando levantaron la vista, los europeos vieron que el cerro no se movió, que la ciudad no abrió paso, que el humo quemaba los ojos propios y los ajenos ya no parpadeaban. Lo que aseguraron desde lejos no cabía en ese aire denso. Pasaron días. Intentaron negociar con papel y sello. Trajeron palabras largas: protectorado, civilizar, orden, como si el idioma cambiara el barro. La tinta se corrió en la humedad. La respuesta fue la misma: postura baja, dedo en el gatillo, ojos firmes. La presión de la culata contra la clavícula dejó morados que ardían como brasas. En la noche, el campamento francés olía a grasa fría y vino agrio. Algunos susurros se volvieron rezo, otros, quejas. Un sargento dobló un mapa y lo miró al revés, buscando una salida que no estaba dibujada. Mientras tanto, la ciudad respiró al mismo ritmo. Hervía agua, repartía pan, revisaba mechas, enrollaba cartuchos en papel periódico. Se oían canciones queditas, con palabras que curaban el miedo sin borrarlo, porque aquí nadie niega el temblor en las manos. Pero se aprende a apretar más el arma cuando tiembla. Una tarde, el sol bajó rojo y puso brasas en las paredes. Los franceses, heridos en su orgullo, cargaron de frente, bayoneta calada, grito ordenado. Las puntas brillaron un segundo. El resto fue tierra, humo y choque. La calle se volvió trampa, pisos de piedra resbaladiza, puertas que se abrían para disparar y se cerraban como troncos. Un europeo intentó trepar por una reja. Dedos polvosos, uñas rotas, un golpe de culata en los nudillos. Cayó sin elegancia. Un mexicano con el sombrero atado cortó el aire con el machete y encontró un sable. Chispas, metal contra metal. El brazo ardió pero no soltó. El invasor se apartó, jadeando. Entre abrazo y empujón, un clarín mexicano sonó desde un patio, torcido pero firme. El sonido rebotó en azoteas con gallinas, volcanes invisibles detrás, y puso sangre nueva en las piernas. No retrocedieron. Los franceses, choqueados, pidieron munición con la voz quebrada, y el cerro siguió inmóvil, serio, como juez. Cuando por fin retrocedieron unos pasos, empezaron a entenderlo. La arrogancia sostiene la espalda hasta que el plomo la afloja. Sus médicos improvisaron curaciones con vendas limpias en manos finas, aprendiendo la prisa del campo. Un oficial, que al llegar pidió guantes para no ensuciarse, tuvo que sostener la pierna de un soldado mientras le ardía la vida. No había música, solo gemidos, órdenes ahogadas, y el rumor de una ciudad que no cede. Del lado mexicano, un capitán con sombrero de ala curva limpió el sudor con el dorso de la mano y contó en voz baja a los caídos. Los nombró, no los sumó. En cada nombre dejó un segundo de silencio que pesó más que el plomo. Después, ajustó la faja y volvió a su puesto. El olor a pólvora quemada se quedó pegado al bigote. Alguien le alcanzó una tortilla fría. La masticó sin gusto, pero la fuerza volvió. Y la línea siguió firme, sin pedidos ni excusas. Aquí nadie se movió bajo cañón ni gritos. A la distancia, otro frente ardía, en caminos de tierra dura, en pueblos con torre baja, en barrancas donde el eco es traidor. Los europeos empujaban con más soldados, con oro, con promesas. Se encontraron con mineros que cerraban túneles con fuego, con arrieros que conocían cada curva, con campesinos que podían desaparecer detrás de un nopal y convertirse en tiro certero. En Querétaro, en lomas secas, un cerco largo avanzó hasta que se volvió cerro. El emperador que prometieron como salvación se quedó sin suelo bajo los pies. Cada día pesó más en sus botas limpias. Las trincheras mexicanas olían a humedad y cuero. El barro secaba como costra en la piel.
pero el pulso se mantuvo parejo. Los franceses aprendieron que la distancia entre un uniforme impecable y la rendición es corta cuando el enemigo no se rinde. Y ese enemigo tenía nombre antiguo y hambre de futuro. En la última carga seria frente a Puebla, un viento frío cortó la tarde. Los europeos, emperrados, trajeron su pieza más querida. La alinearon contra la capilla, seguros de que sería el golpe final. La mecha chisporroteó, el cañón rugió, la bala golpeó piedra. La capilla se sacudió y quedó, tozuda, con grietas nuevas que parecían arrugas. La campana vibró, grave, como una risa honda de metal. Adentro, un cadete se rió con un hilo de voz, no por burla, sino por alivio. El oficial francés bajó el sable, confundido. Lo que no dobla a tiros, respira distinto. La línea mexicana respondió con una descarga corta, medida. 2 europeos cayeron, golpeando la tierra con gusto a hierro, y la certeza cambió de bando. Las órdenes francesas perdieron filo. La respiración de los nuestros se hizo más larga y calma. Un enemigo que voltea a mirar su espalda aprende a correr. Hubo un momento en que el silencio pesó más que las balas. No cantaron victoria. No había música para eso. Solo se acomodaron los sombreros, limpiaron el hollín de la cara con la manga, revisaron otra vez la mecha, frotaron el cañón con trapo áspero. Los franceses, por su parte, miraron el horizonte, esperando refuerzos que tardaban. El sol les quemó la nuca descubierta. El sudor les picó los ojos. Un teniente europeo, joven, que había dicho, «Se abrirán con un cañonazo», se metió el dedo en el cuello del uniforme para respirar mejor. Su piel estaba roja, su orgullo pálido. Un sargento mexicano lo vio por la mira, soltó el aire y apretó. El impacto no mató su cuerpo de inmediato, pero le mató la frase. En su lugar, salió un susurro que no llegó a terminar. Los que lo oyeron no olvidaron el sonido. Así muere la arrogancia en voz ajena. Con el tiempo, cuando el imperio importado se fue quedando sin esposo, sin dote, sin invitados, la realidad se sentó en la mesa. Napoleón III miró su bolsillo y retiró la mano. Las tropas empezaron a hacerse humo, a dejar huecos. Los que quedaron, atados a un experimento sin aire, tuvieron que escuchar cómo esta tierra les hablaba con plomo y paciencia. Los mexicanos, curtidos, no cantaron. Ajustaron, en cambio, los nudos de su historia. Renegaron de coronas ajenas con la voz baja de quien no necesita gritar. El cerro siguió ahí. La ciudad siguió ahí. La bandera siguió siendo tela pesada en hombros cansados que no la soltaron. Y quienes aseguraron que México no aguanta, guardaron silencio. Por fin, con los labios mordidos y la mirada al piso. Querétaro cerró la lección. Trincheras, hambre, noches largas, pólvora húmeda que de todos modos prendía. Maximiliano, el emperador de foto bonita, dejó de parecer cuadro y se volvió hombre. Su espada reluciente no cortó la niebla del alba. Los que vinieron a decir cómo se debe, aprendieron a escuchar cómo se decide. En el cerro de las campanas, el viento trajo olor a pasto, a lona mojada, a tinta vieja. El pelotón mexicano formó serio. No tembló el fusil. La madera era áspera pero amiga. Las órdenes fueron cortas, secas, sin adorno. Nadie festejó. Nadie pidió más de lo que la justicia podía dar. Al último, cuando la pólvora hizo su trabajo, no hubo grito. Hubo un silencio ancho que cabía en todo el país. Los que miraron entendieron. Aquí las cosas se sostienen hasta el final. Después, el caserío volvió a ser casa. Las calles, que olían a polvo de guerra, olieron otra vez a pan y a cal recién aplicada. Pero los muros se quedaron con marcas. Una astilla por aquí, una muesca por allá. La historia en relieve. Los ojos de los que estuvieron aprendieron a ver en la sombra y en la luz. No retrocedieron cuando el ruido fue más grande. Los franceses que quedaron, recogiendo lo que pudieron, miraron de reojo a quienes no se movieron ni bajo cañón ni bajo gritos. Ya no hubo bromas de sombreros ni risas de machetes. Hubo apretones de mandíbula y un respeto incómodo que llegó tarde. Y cada vez que intentaron recordar el principio con soberbia, algo en el pecho les dolía. La certeza de haberse equivocado de país. No es que México no sintiera el golpe. Lo sintió en hueso y en hambre.
Pero ese golpe, como el martillo sobre la fragua, no apaga el hierro, lo vuelve forma. Los campesinos que faldearon los cerros aprendieron a medir el viento con la mejilla. Los mineros, a contar pasos en oscuridad hasta la luz. Las mujeres, a cargar agua entre plomo como quien sostiene vida. Todos, a hacer de la paciencia un arma. Los franceses creyeron que la disciplina se mide en brillo y desfile. Aquí, aprendieron que la disciplina también es un hombre que no suelta la cuerda de la campana hasta sangrar, una mujer que rompe su olla para hacer barricada, un caballo que espera quieto hasta que se le pide fuego. Esa es la medida que no supieron leer en el mapa. Cuentan los viejos que el humo se metía en las ropas y no salía con nada, que el olor a pólvora quedó semanas después pegado a los patios, que los niños jugaron a hacer trincheras con ladrillos y que las palabras «no retrocedan» se volvieron frase de familia. Que hubo un día en que el silencio francés pesó como plomo y el mexicano como piedra que sostiene. En los cafés donde antes hablaron de civilizar, los extranjeros dejaron de mirar por encima del hombro. Se fijaron en la mano callosa que los atendía y entendieron que esa mano no se abre por orden ajena. Y cuando el barco partió, camino de vuelta, algunos miraron la costa con ojos que no habían traído, ojos que aprendieron a respetar tarde. En una esquina cualquiera, la madera de una puerta aún tiene una marca redonda, negra, de metralla. La gente pasa y no siempre la ve, pero está. Un perro viejo duerme al sol, ajeno a las trompetas de otros tiempos. Una mujer barre la banqueta. El polvo se levanta un poco, como humo tímido, y vuelve a bajar. La vida se enteró de la guerra y la calmó. Pero cuando suena el tambor de lejos, la memoria responde con una espalda que se endereza, no por gusto de pelea, sino por dignidad, porque aquí, cuando se dice aguanten, no se habla de terquedad ciega, sino de raíz. Y si alguien se ríe otra vez de sombreros y machetes, ya sabe lo que cuesta esa risa. Hubo cartas, europeos escribiendo a casa con letra apurada. No es como dijeron, los muros no ceden, las noches son largas. Hubo diarios mexicanos con tinta barata diciendo claro, no se muevan. Hubo gente aprendiendo a leer con esos papeles, con los dedos manchados de tinta, y a escribir su nombre al lado de la palabra libre. En la campaña, los franceses dejaron fragmentos de metal en paredes y de orgullo en el suelo. Los nuestros dejaron sudor y promesas cumplidas. Y al final, cuando los cañones callaron, el eco más fuerte fue el de un país que sostuvo su casa con hombros, no con discursos. México no aguanta, decían al principio. México respiró, apuntó, apretó y no se movió. Quedó la lección sin coro. La fuerza que viene de lejos puede traer brillo, pero sin raíz se resbala. Este suelo, curtido de maíz y polvo, no se alquila. En las lomas donde el primer francés se burló, ahora crece hierba entre piedras quemadas. Si uno se acerca, aún puede oler el hierro dormido en la tierra. La memoria no pide permiso para quedarse. Habita las grietas, los nombres, las manos que sostuvieron una bandera pesada como destino. Y si mañana vuelven a asegurar que aquí no se aguanta, ya saben dónde preguntar. En esta tierra la respuesta no se grita, se sostiene. Cuando alguien pregunta cómo fue, los que estuvieron no hablan mucho. Mencionan humo, calor, manos raspadas, labios partidos por el sol, ojos que ardían por el polvo fino. Dicen que el tiempo se dobló, que las horas fueron largas y cortas al mismo tiempo, que en medio del ruido podían oír sus propias respiraciones, como olas, y que, al acabar, el silencio sabía a tortilla, a agua tibia, a cuero, que no hubo festejo como en cuadro pintado. Hubo descanso y una vigilancia que no se apaga, porque la dignidad no es un acto, es un hábito, y esa fue la victoria, hacer costumbre de mantenerse. Los extranjeros tomaron nota, aunque no lo escribieran. En manuales futuros se hablaría de no subestimar, de conocer el terreno, de respetar al que se planta. Pero ese lenguaje frío no alcanza la escena. No dice cómo huele el miedo cuando te das cuenta tarde. No describe la sensación de una culata astillada que igual dispara. No sabe del orgullo humilde de una bandera con remiendos. Aquí lo aprendieron con la cara pegada al suelo, mordiendo tierra para no gritar, con los ojos llenos de humo que no perdona. Y cada vez que recen su lista de reglas, tendrán que añadir una que no se enseña,
En México no se entra gratis. Entre las piedras de Loreto y Guadalupe todavía hay granos de pólvora que alguna lluvia no arrastró. Si uno frota con la yema, salen negros los dedos. Esa negrura, vieja, sigue diciendo lo mismo que dijo entonces. No pasaron. No a empujón. No a grito. No a cañón. Se toparon con un país entero doblado en hombros anónimos. De noche, cuando las ciudades apagan sus luces, esa verdad cabe en cualquier esquina, en cualquier cocina con comal tibio, en cualquier patio con baldes de agua, en cualquier capilla con banco de madera blanda de tanto uso. Y a cualquiera que llegue pensando que los mapas mandan, estas paredes le enseñarán que aquí manda la gente que las sostiene. Por eso, cuando vuelve a oírse un tambor extranjero, la calle no corre, se acomoda, respira, se acuerda. Los pasos franceses aquella vez fueron seguros hasta que dejaron de serlo. Los gritos, ordenados, se volvieron ruegos, el brillo, oscuro. En cambio, del lado mexicano, lo áspero se hizo firme, lo pobre, suficiente, lo viejo, exacto. Eso queda. Un modo, un pulso. Una forma de pararse ante el viento y no torcerse. Y si alguien necesita resumen, que oiga esto al oído. Aseguraron que México no aguanta. México no se movió bajo cañón ni gritos. Y el que vino a enseñar, aprendió.